Na 2020, ora cu e pandemia aki a wordo declara, mi a papia den Parlamento y mi a pidi un biaha mas, ta parti di e plan di gobernacion di red pa inverti den sector primario, mi a pidi gobierno inverti den sector primario. Ni awo, ni awo, cu no solamente agricultornan, sino personanan cu normalmente no ta planta na cas, ta planta y cu a mira necesidad, no tin net, net nada den agricultura. Al contrario, pakico si tin mas problema crea na Aruba, tanto pa Corsou y pa Sint Maarten. Den Parlamento, e coalicion MEP Raiz a manda un fastball dal Corsou, dal Sint Maarten y for di Hulanda, den Rijksministerraad, a bin decision cu minister-president no por kita ni 1%, corta 5, pa e duna bek na trahadornan. Pero Dios libra partido Red, cu a maneha bo placa responsabel. Dios libra partido Red, cu no a sinta core den auto di luho, pone gasolin cu bo placa. Pero Dios libra partido Red, cu a bin cu innovacion di enseñansa, cual awokinan nos flamante minister di enseñansa ta of kibra, of e costa cu no por kibra, e ta bisa cu tele asina. Pero kico abo ta bay hasi? Bo ta bay laga e porconan sigui frega nan curpa na e muraya blanco. Bo ta bay laga e pais aki sigui bay atras, door di pone bo voto den man di partido berde cu partido geel cu a bin ta masacra e pais aki, pasobra esey pueblo a hasi den eleccion aña pasa tambe. Ta e dos partidonan aki a keda grandi. Mescos cu nos problemanan a keda grandi y ta bira mas grandi. Cua ta e pilar economico cu MEP a bin cu nele? Cua ta e entrada extra cu MEP a bin cu nele? E mesun turismo, e mesun energia di petroleo, nada otro. Y kico abo ta bay hasi? Nos mester hasi un cambio. E cambio ta vota consciente. E cambio ta pone un presion de facto di gobierno pa hasi locual e pueblo mester. Mi kier aplaudi e chauffeur di autobus cu a tuma e corashi di bin manifesta. Lastimamente ta nan so. Pasobra tur taxista mester a bin. Tur compania di transporte mester a bin. Es mas, tur ciudadano preocupa cu e entrada no ta yega, mester a manifesta y percura pa gobierno absorbe e aumento di gasolin aki. Pakico gobierno por aumenta su diensten en goederen? Bo sa kico esey ta encera? Pa biaha, core auto, paga auto, come den restaurant. Abo por. Si abo, cu ta paga belasting, ta paga e salario di gobernantenan, no por come den un restaurant. Abo no por pone gasolin. Abo ta soda traha duro, mane burico. Peca bay bay come. Abo no por biaha. Abo no por bay vakantie. Es mas, casi bo no por tin un vakantie na Aruba mes. Pero nan si, ta autorisa pa maneha bo placa, ta percura pa nan si por biaha. Di con gobierno no ta realisa cu Aruba mes tin un pandemia di su mes, den sentido di realisa cu no mester di biaha pa atende reunion di un ora, cu full un delegacion di cinco hende biaha first class, manera minister di enseñansa a hasi. Ora tuma ehempel di minister Lampe, cu ta atende reunion virtual. Es mas, pa via di pandemia, ta rond mundo reunion virtual a bay on y hopi asina cu ta mas barata. Cu bo por papia tur cos. Cu bo ta spaar tempo, riesgo, placa. Es mas, si tin un hende malo sinta aden, bo no por pega ningun hende cu malesa tampoco. Mi ta pidi e pueblo di Aruba pa habri bo wowo. Mi sa cu abo ta bayendo atras. Nos tur ta bayendo atras. Mundo ta bayendo atras. Comerciantenan ta kehando. Containers na carbon, na Aruba no ta planta nada, no ta cultiva nada, no ta cria nada y nos no por pisca drechi, bo no por pisca cu palambre, bo no por tira canaster. Nan a permiti cu bo por tira cu harpun, pero Dios libra bo bestel un lastik, pasobra e ta yega, nan ta boet bo tambe. Sabi ta ora bo ta wordo manipula, pero bo ta sigui vota pa esnan cu ta manipula bo. Nan ta manipula bo, gaña bo, gaña bo cu nos no a cumpli, gaña bo cu nos no sa con pa traha. Nan ta traha asina bon cu nos ta caminda nos ta. Pueblo di Aruba, si bo no lanta awoki vooral, den e crisis aki, para pa bo derechonan cu ta coriendo peliger. Nos derechonan konstitushonal ta koriendo un peliger riba nivel mundial.